Jampang ada si jago dulur, kumis melintang, dada berbulu. Lah, lu pada bisa aja lo. Goblok-goblok amat lo. Belum kelar emang lu urusan tadi sama lo. Sini lu pada. Gue mau tanya sama lo. Emang persoalan si Kosim emang belum beres? Kuat pada misah begitu lo. Udah bang, emang lagi pengen duduk situ be. Alasan aja lo dibanyakin lo. Kalau orang baik mah mukanya kelihatan. Tapi muka lo pada kecut begitu ngeliat si Kosim. Gue nggak mau lo begitu. Iya bang. Ya udah kalau begitu, Sim, lo sekarang gue tugasin ke si Gedor. Lo jemput si Jarot. Apa mau masih begawe dia di sini apa enggak gitu? Kalau emang masih mau gawe, lo aja kemari lagi. Ya? Iya bang, saya pamit. Lo bertiga, Top, sama lo Brik, lu dah nyari mangsa aja dulu. Cak kalau dapet lu lapor. Gue mau ada urusan dulu sama si Debleng nih, gue mau ngobrol sama dia. Dulu berangkat deh. Iya bang. Brik. Leng, sini lo. Sini. Ujuk buset pelagak-pelagak aja lo. Ada apa bang? Lu gue tugasin. Lu tahu sendiri kan, sekarang persediaan kita mau habis. Iya. Lu tegur tuh tuan tanah. Udah berapa bulan nggak ngasih jatah sama kita? Ya? Iya. Tapi saya jalan nunggu bocah berdua dulu ya. Ya udah, gue mau istirahat dulu. Gue mau terusin tidur gua. Udah sudah. Ngantuk gua. Gimana mau dapat hasil pegawai tiduran baik? Juga bisa kayak gitu mah. Bi, sini Bi. Kemarin babe lu bilang sama baba, emak lu sakit. Iya, emak lu sakit, adek lu juga sakit, termasuk anak baba sakit. Ya, sekarang wayahnya lu pulang, lu tengokin dulu dah, ya. Atau biar diantar sama si Udin. Din, antar Din, si itu ya, ke rumahnya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, salam. Hati-hati ya. Iya, Pak. Duh, kalau rokok buras, dewekan doang lagi. Topang, main kelanang kelonong be abang di mari. Tujuan abang mau ngapain kemari? Gua pengen ketemu abang lu. Mana abang lu? Mau ngapain abang pengen ketemu abang saya? Ontong banyak bicara, nanti kan lu tahu. Yaudah yuk. Yaudah, abang tunggu dulu di mari. Ya. Saya bangunin abang saya dulu. Bang. Kurang ngajar lo. Bikin gua kaget aja lo. Ada apa, Bleng? Oh, no, Bang, ada yang nyariin abang. Siapa orangnya? Kagak tahu bang, saya juga baru ngeliat. Ya udah, suruh kemari. Abang disuruh sana. Itu. Ya. Oh, lu kan? Sini masuk. Kebetulan lu kan datang kemari. Lu emang gua lagi tunggu-tunggu. Nanti sore anak gua sebetulnya mau ke rumah lu. Tapi lu udah datang nggak apa-apa. Nah, gua mau tanya, tujuan lu apa datang kemari? Iya, gua sengaja datang kemari. Iya. Emang ada perlu sama lu nih. Iya. Itu ada warga yang susah banget tandanya gua mau beli. Oh, begitu. Jadi gua minta bantuan lo. Oh, gimana begitu. baiknya? Oh, begitu lu perlu anak buah gua begitu. Bener. Untuk itu ngerayu orang supaya iya. Supaya tanah dijual. Bener. Ya udah. Kalau begitu nanti sore atau besok gua tugasin anak buah gua ke tempat lo. Begitu? Ya baik kalau begitu gua tunggu. Ya. Gua juga gak bisa lama-lama ini. Ya udah. Ya. Gua minta bantuan lo dah bagaimana baiknya tuh. Siap. Ya. Gua siapin anak buah gua yang paling bagus. Baiklah. Ya. Ya udah. Kita gua pamit. Ya. Ya. Hati-hati jalan lo. Ya. Ben, mari lo. Ada tugas baru buat lo nih. Ada apaan bang? Tadi orang yang tadi, juragan tanah itu datang kemari. Oh, juragan tanah? Ya. Yang tadi? Ya. Dia perlu tenaga lo. Makanya lo gue tugasin ke rumah dia. Lo bantu dia. Tugasin apaan bang? Pokoknya lo nurut apa kata dia. Lo gue pesen, jangan bikin malu nama gue. Siap bang. Yaudah, kalau nggak sore lo berangkat, besok pagi. Ya, siap lo? Siap, siap. Ya udah. Lo kan udah di depan. Gue mau istirahat lagi. Ya, ya. Biasa gue memang kalian tidur terus. Haji Saka, ini udah siang. Kita balik. Yuk. Iya, Pak. Sepi amat tot ya. Iya udah mangsa. Udah bisa domain Bang Ramzi nih, kita udah dapet mangsa. Iya, ini belum baik, belum main lagi baik. Mari lagi keluar aja yuk. Ikut aja nih. Udah lu begi, sama. Udah lagi mah. Harus berani gua. Kalau di Devlin berani gua. Masih gitu gimana? Udah mungkin mari ya. Dia bertiga, kita berdua mampus baik. Bisa mati kita di sini. Ini mari kita. Juragan kemana ya? Jual bang, rumahnya kagak ada. Bet, kebeneran kan? Mengapa? Dari mana? Lalu pakai nanya urusan gua dari mana? Mengapa nyari-nyari gua? Tadi saya mau ke rumah, saya mau jual barang nih. Barang apaan? Lihat aja dulu. Gua lihat. Tuh. Barang dari mana lo? Curiga gua punya barang lo begini. Ada aja, tenang. Lu dijual berapa duit? Ya, saya sih semahal-mahal siaga nih. Ya bukan, barang begitu mau jual mahal, gua harus bisa, gua jedotin lo. Udah terserah siaga mau berapa. Tak baik urusan orang susah. Ya, namanya juga tuh, adanya, ini. Amat kan. Mau orang kagak mau gua ambil lagi duitnya. Ya udah kan, Nggak apa-apa kan, segini juga. Bacot begitu doang ya. Udah ditambahin kan ini? Kagak ada lah. Ya. Ya udah tuh kan. Makasih kan. Lu. Dikit amat juragan pelit amat sih. Barang gede begitu tuh. Gua mah. Gua gimana ngebagi si Somad kalau begini? Bagi berapa Somad ya? Udah amat lah, yang penting gak dapet duit gua. Jangan yuk. Ayo lah. Terus sore baru kita balik. Yuk, bosen gua di mari. Mana? Sono yuk. Rick, lu doang ini dia. Lu berani? Berani gua, dia bener doang. Yuk. Woi, tunggu. Udah dia lagi baik. Lawan. Lawan lah. Ayo Din, udah biarin. Ayo. Duit gue mendingan bagi tiga nih. Demenan gua si Somad mah sisanya aja gua kasih. Assalamualaikum. Neng, abang balik nih, Neng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih ingat pulang kemari? Ya masih lah. Masa abang lupa sama Neng? Neng yang cakep, yang bahenol. Kagak bakal lupa abang. Udah untuk marah-marah dah. Bikinin abang kopi dulu. Kopi-kopi, berpulang udah minta kopi. Duit dulu sini. Untung ribut duit mulu, duit mah ada. Tuh, mau berapa Neng? Nih, ayo kita istirahat lah. Pijitin abang yuk. Capek abang nih. Demenan gua ada di rumah apa di sawah? Ah, gua ke sawah dulu aja ah. Kali aja dia ada di sawah. Ada noh, beneran Neng ada di sini nih. Untung abang belum ke rumah. Ngapain abang ke rumah? Ya abang kangen lah, udah lama Neng. Jangan kangen, abang duit nggak? Banyak duit mah. Lah, ini tuh duit tuh. Ya, iya. Ntar dulu. Nah, abang pelit banget. Ntar dulu. Tadi katanya kangen. Iya. Banyak gitu tuh. Ayo bagi. Jangan semua. Ya kan abang gimana sih? Abang punya anak buah. Ini abang segini aja nih. Ini buat semua. Gimana sih? Neng. Kan kebutuhan sih banyak. Gimana sih bang? Udah gampang deh itu mah. Penting ada kebagiannya. Abang buat anak buah abang. Iya udah baik banget emang abang nih. Gila. Terus makin gampang banget. Abang teh dilawan. Udah besok-besok yang banyak lagi ya bang nasinya. Mudah-mudahan. Bang aja doain. Iya pasti doain dah kalau begini mah lancar. Iya. Udah nyapu bae lu udah mendingan tuh. Udah, Ti. Ya udah kalau gitu ayo masuk dulu ya menaruh cucian. Iya, Ti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya sama Babe ada di dalam, Pe? Ada. Ya tuh kalau begitu abang masuk dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umurnya lu, Bi. Cuma lagi omongin, mau udah kangen banget orang ketemu. Baru ke 2 bulan ya di sono lah, udah gitu banyak malu. Iya, atau namanya juga sama anak. Iya, Nya. Kemarin kata Bapak Nya lagi sakit, makanya ya kemari. Iya, ini Nya lu baru sembuh kayaknya, baru mendingan sih. Lu kemarin berdua doang sama ini dia? Iya, Be. Lah, emang itu siapa, Bak? Ini si Udin, bawaannya si Rojali. Iya, Be. Tadi juga kita di jalan kesamprokan sama Garong. Lah? Terus bagaimana itu? Alhamdulillah sih, Be. Udah beres, saya tinggal pergi. Udah kalau begitu mah kita makan dulu yuk. Ya, ya, tuh. Abang baru dateng ini. Nggak apa-apa sih, mau masuk tuh gue beli emak lagi. Ah, ntar deh, emang besok ketemu lagi. Ntar dulu, Kek. Ya, rumah. Tuh, mana jauh-jauh gua kemari. Tinggalkan di dewekan gua, mandi gua dibawa. Hah? Duit tinggal segini. Bagaimana bagi si Somad? Dasar tuh wadon kagak di mana. Kalau ngeliat duit ijo matanya. Apaan sih Bang, kayak gini baru balik. Rumahnya kalau kepergian abang udah orang inget balik ya. Ya elah, masih nanya baik. Gua kan habis ngeliat tanah yang di Kulon. Gua belum beberapa hari ini gua belum lihat tuh tanah. Ya bukan alasannya, tiap hari tanah deh tanah. Jadi curiga deh Bang, jangan abang punya simpenan. Apa yang lu curigain? Gua tiap hari di rumah. Jedok kayak di rumah orang mana-mana. Ya abang bukan begitu tuh kalau ngomong bawaannya. Emosi baik. Bukan begitu loh, apa-apa lu curiga Bang, bukan gua curiga. Ya wajar. Capek gua. Wajar Bang curiga, rumahnya abang beda dah. Ayo balik ke rumah Baba ya, udah mau sore juga ini. Oh iya tuh, jadi ya. Iya Be, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Biasa, udah balik lagi bang.